Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Sheuqghae-eu deuq yawqha-euq lafsawq siqnya-awr, sheuqghae-eu garkawv mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq yawqha-euq lafsawq povmawr-awr ymq-eu mae. 1 Beqtuv yawhuiq 4 yawnyir 10, yawhuiq 4 yawnyir 10 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf tiq ghaq tirghaq guiqlanq lafsawq ya-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq-euq gharduq ymq-awq. Khoerlof-aer ymq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ghawqmya jeq-anr yawmuiq-aer jeqhmq taq-awr ymqluf-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq, Miqyaer bimaeq-eu lof-aer maeq-awr, aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq, Miqyaer ghaq biflaf-eu lof-aer cawba-awq. Khoerlof-aer janr nar, Yeqsur Kali baqdanae yawqjeq navluf lafkhoer aqcawq Miqyaer-anr jaceuq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq tiq ghaq yapov mawr-eu huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, yawqha nae ya-euq lafsawq povmawr-eu heu mae. Miqyaer aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr, mrnya sharnya-eu jeq kharcuiv-eu tiq ghaq-anr tiqjeq nyiq jeq biftaq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq yawqghaq navluf, yawqha nae yataq-euq lafsawq povmawr-awr ymq jawr-awq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr gardanr tsoeqni ya ymq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lafsawq-euq dawqpaeq duqpur-aq, tiq tiqjeq-aq, Jarlif-eu lafkhoer ghawqmya gar Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq maqdur lerni beugar-eu lafsawq ghawqmya jeq aerkeuv taq-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 4, 11, yawhuiq 12 yawnyir 4 hawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, lafsawq ghawqmya jeq jav-eu khawf, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef mae. Sanqpaq Yeqsur-euq gar ghawqmya jeq jav-eu khawf, Sanqpaq tiq ghaq taef mae. Mrdov laf-eu gar ghawqmya jeq jav-eu khawf, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer yawqjeq navluf bimr dov laf-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq taef mae. Aqcawq-euq gharduq gardanr tsoeqni, Yawsanr Miqyaer tsawrhaq yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq siqnya mrnya ni byacaevni bif-eu mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, tiq ghaq tiqjeq mrnya-awr, tiq ghaq tiqdanr dof-eu mae. Tiq, tiq ghaq-anr ngaeqnya tmrnya-eu yaqsiq tsawrganr bif-eu mae. Nyiq, tiq ghaq-anr noeqshiq noeqdov-awr ngaeqnya tmrnya-eu jeq bif-eu mae. Smr, tiq ghaq-anr jan yif-eu nuima bif-eu mae. Oe, tiq ghaq-anr nar-eu gawr-eu lavtaq nya-eu lafsawq bif-eu mae. Ngaq, tiq ghaq-anr khavjeq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu lafsawq bif-eu mae. Kof, tiq ghaq-anr dawqmaeq maeq nyani lafsawq bif-eu mae. Siq, tiq ghaq-anr yawsanr deuq-anr tserpav nyani lafsawq bif-eu mae. Yaeq, tiq ghaq-anr dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq nya-eu lafsawq bif-eu mae. Ghoeq, tiq ghaq-anr dawq khoerdeuq-eu dawqtsuif yurdov nyani lafsawq bif-eu mae. Lafsawq heudeuq dawqtawvluf, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq nae-euq lafkhoer nae dovlar-awr, tiq ghaq sair tiq ghaq-anr aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer bif-eu mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 11 hawr-eu 16, yawhuiq 4 yawnyir 11 hawr-eu 16 lafkhoer hawsher. Kalizaq deuq-euq lafkhoer kuflar nyani, aqcawq-euq gharduq gar mrnya lar nyani, Kali-euq ghawrmawr huiqlar manrlarni, aqyawf lafsawq ghawqmya jeq biflaf-eu mae. Lafsawq teudeuq-aq, tiq ghaq-anr tiqjeq bif-eu mae. Tiq ghaq-anr ghaqkhaer bigeuf, tiq ghaq-anr dawqmaeq maeq-eu bigeuf, tiq ghaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu bigeuf, tiq ghaq-anr Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu bigeuf, tiq ghaq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq bigeuf-eu mae. Aqduimaf dawqtawvluf jan-eu lafkhoer, Miqyaer-euq zaqyo-anr siqnya-eu lafkhoer, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr tsawrkhav khavlar taef-a. Aqdui khawf, Kali byan-eu lof-aer byanlar ngae keuvni, aqyawf janrnaeq laf luf mae. Tsawrkhav khavlar nar-aq, aqdui zaq maqpar ngeur-a. Mur-eu shuir-eu tsawrhaq deuq yaqsiq tsawrganr ymq-awr, jaqmyawf myawf myawf-aer ghawqmya jeq maeqlar ngae, jaqlaer bawdzae ghae-eu lof-aer, aqdui-anr maqbaw pov maqbaw lav nya-a. Aqdui ghoer-eu gaq-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr taef-aer ngaeqkar-eu. Khoerlof-aer ngaeq nar, Kali-euq lafkhoer cawkhav khavlar taef-a. Kali-aq, Kalizaq-euq uqduq mae. Ghawrmawr-aq, uqduq khoersiq-anr tsofluf-eu mae. Ghawrmawr mawrlan huiqlar luf-awr, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer yiflar luf mae. Ghawrmawr khoer-aq, yoeqtsuif yawqtsuif navluf baqdanae, tiqsaer-anr tiqsaer tsoftsaf luf-awr, arsaer yawqsaer navluf yawqha-euq gar yawqha mr-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 3 hawr-eu 8, yawhuiq 12 yawnyir 3 hawr-eu 8 lafkhoer-eu, Miqyaer ngaq-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu yawqghaq navluf-anr ngar heulof-aer aer-eu ma. Yawqha-euq garkawv sharnoeq sharsawr paq-aer ghae-eu uqtaf, taq sharnoeq. Miqyaer tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr jan-eu jeq bifnaeq taq-euq lof-aer, yawqha-euq garkawv sharnoeq paq-aer ghae-eu deuq-anr taef-aer sharnoeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, ghawrmawr tiq mawr-anr arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Khoerdeuq gar mr-eu maqdur-a. Khoergar durni, aqdui tsawrhaq yawmyaq khawf, Kali lafkhoer ghawrmawr tiq mawr taef ma. Aqdui tiq ghaq tirghaq ghawrmawr khoer-euq lafkhoer-anr tsoftsaf luf-eu ma. Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu lof-aer, aqdui yataq-euq lafsawq deuq beugar mae. Miqyaer-euq dawqmaeq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, jan-eu lafkhoer laejae-awr maeq-awq. Cawba-eu ghaq geuf-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, cawba-awq. Maeq-eu tsov-eu ghaq geuf-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, maeqnaeq tsovnaeq-awq. Aqcawq-anr lafsawq bif-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, aqcawq-anr ghaq bif-awq. Aqcawq-anr gamnaeq damnaeq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, ghawqmyani damnaeq bifnaeq-awq. Aqyuif geuf-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, laejae-awr geuf-awq. Ghawqshaq gaq-awr cawba-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, laqkhaq caertavni cawba-awq. Miqyaer nae yawqha-anr bif of bir of taq-euq lafsawq aqjeq nya laer, yawqha yawmuiq-aer siqduq-eu lof-aer lafsawq khoer-anr geurni daef-awr mr-awq. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf ymq nya dzaeqlarni laejae paq-aer ghae-eu lafsawq yataq-euq mae. Tiq, Miqyaer-euq dawq maeq-eu lafsawq. Nyiq, aqcawq-anr cawba naeq-eu lafsawq. Smr, maeqnaeq tsovnaeq nya-eu lafsawq. Oeq, aqcawq-anr ghaq bifnya-eu lafsawq. Ngaq, damqnaeq bifnaeq nya-eu lafsawq. Kof, aqyuif geuf-eu lafsawq. Lafsawq heudeuq Miqyaer Kalizaq deuq-anr, Kalizaq deuq tiq ghaq sair tiq ghaq-anr ymq nyani bif-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq Yawsanr aqdui lafsawq ymq-eu gar ghoe-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq nae Sanqpaq Yeqsur panmaeq naeq mawf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 13, 16, yawhuiq 16 yawnyir 13, 16-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, Yawtsaq yawdawr-euq Yawsanr ghaq oekeuv nar, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawv-euq maeqnan caw tae nyani aqyawf sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf kharya gaq-eu deuq taef-aer maeqnaeq-eu mae. Aqyawf yawf noeqdov-awr aermaeq-eu maqngeur-a. Aqkar pyeuflar-eu garkawv deuq khawf, aqyawf nawmaf-anr maeqnaeq laf taef-a. Ngar yawshaef khanqsaer yani aqyawf mr taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr taf-eu deuq aqyawf yur-awr, nawmaf-anr maeqnaeq laf taef-a. Aqda Miqyaer kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf ngaq-euq ma. Khoermirnae, ngaq-anr taf-eu deuq aqyawf yur-awr, nawmaf-anr maeqnaeq laf taef-a laer ngar aernaeq-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, maqmr jawr-eu jeq-anr maqmr nya lar-eu lof-aer durni, Miqyaer-euq lafsawq khawf maqymq jawr nar, maqymq nya lar-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 12 khawr 16, yawhuiq 12 yawnyir 12 khawr-eu 16 lafkhoer hawsher. Ghawrmawr tiq mawr taef khawf, arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Arsaer khoerdeuq yawmyaq khawf, ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuf-eu lof-aer, Kali khawf khoerlof-aer mae. Aqjeq mirnae aernar, Yurdav tsawrhaq, Heqlaqsar tsawrhaq, yaqkhav khawr-eu buq-ir-eu tsawrhaq maqbaw ni, aqdui dawqtawvluf ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuflarni, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef-eu lafkhoer bartirsaq kamq-eu ma. Aqdui dawqtawvluf Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef-aer dawr-eu ma. Ngaq jeq tiqjeq, tsawrhaq mawrdo-euq arsaer ghawqmyani tsof-awr, tiqsaer tirsaer-anr maqdur ler-eu lof-aer, ya-euq lafsawq khawf beugar-awr, tiqghaq nae ya-euq Kalizaq armur-anr tiqjeq dzaq-anr gardanr coeq-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 18 hawr 25, yawhuiq 12 yawnyir 18, 25 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer, ghawrmawr-euq arsaer deuq-anr yawqha-euq tsofduq tsofya-anr bitsof-eu mae. Arsaer dawqtawvluf tiqsaer taef-aer pyeuf nar, ghawrmawr aqjox-aer baw-eu, arsaer ghawqmyani baw-eu khawf, ghawrmawr tiq mawr taef mae. Ngar nawmaf-anr maqloq laer myavnuiv aqlaf-anr maqaer nya. Ngar nawq-anr maqloq laer uqduq khawf aqkuir-anr maqaer nya. Yawqnanq laer aqdui sawr taq-euq arsaer deuq khawf, ghawrmawr-anr yatsof-eu mae. Khanqsaer maqjav laer aqdui sawrluf-eu arsaer deuq-anr, nuideuq navmaqtser khanqsaer bijav-euq ma. Maqhaw muiq-eu arsaer deuq-anr hawmuiq dzaeqlarni aqdui janr-eu ma. Hawmuiq luf-eu arsaer deuq-anr khoerlof-aer janr-eu maqloq-ar. Ghawrmawr-euq arsaer deuq maqya pyav maqya sav-ir-aer, tiqsaer-anr tiqsaer sharnoeq-awr cawba nyani, Miqyaer ghawrmawr-anr bitsof taq ngae, arsaer yawnanq deuq-anr khanqsaer bijav dzaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq, Miqyaer aqdui-anr lafsawq aqjeq ghae-eu biftaq-eu nga laer aernar, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr siqnya lar-awr, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav larni gharduq Miqyaer lafsawq biftaq-euq mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 11 hawr-eu 13, yawhuiq 4 yawnyir 11 hawr-eu 13 lafkhoer aer-eu, Kalizaq deuq-euq lafkhoer yawqjeq navluf kuflar nyani, aqcawq-euq gharduq gar mrnya lar nyani, Kali-euq ghawrmawr huiqlar manrlar nyani, aqyawf lafsawq ghawqmya jeq bifnaeq laf-eu mae. Miqyaer nae bif-eu lafsawq laer aer-eu jeq-aq, tiqghaq tiqjeq nya-awr, tiqghaq tiqjeq bimr nya-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur yaf-euq heu kof jeq-aq, lafsawq-euq dawqpaeq duqpur mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ghaq yalar-eu lafsawq deuq mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq yawqghaq navluf lafsawq kharcuiv-eu tiqjeq yataq-euq mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq, lafsawq ghawqmya jeq yataq-euq ghawqmyani jawr-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq yawqghaq navluf aerghaqni lafsawq yawqjeq yawq yataq-euq uqtaf, Miqyaer-euq dawqmaeq-eu lafsawq khawf ya-awr maeq-eu mae. Tiqjeq-aq, Lormav yawhuiq 12 yawnyir 6 khawr 8, yawhuiq 12 yawnyir 6 khawr-eu 8-anr hawsher, Miqyaer-euq dawqmaeq-eu lafsawq mae. Miqyaer-euq yawtsaq yawqjeq navluf maeq-awr, aqkar keuvle-eu jeq-anr toeqmaeq naeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, cawba-eu ghaq geuf-eu lafsawq mae. Aqcawq mawf-eu loq-eu jeq-anr khawdov-awr, kuirlaf geuf-eu nuima anr-awr nae cawba naeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, maeq-eu tsov-eu ghaq geuf-eu lafsawq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq-aq, Miqyaer-anr siqnya-awr jan-eu lafkhoer daefni maeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr guiqlanq bif-eu lafsawq mae. Aqcawq-anr maeqbawq bif-awr, yawmuiq jeq bimr ni nuinoeq nuidur bif-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, aqcawq-anr bifnaeq gamnaeq-eu lafsawq mae. Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlarni nuima dzeurloni noeq-awr bif-awr damqnaeq gamnaeq-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, aqyuif geuf-eu lafsawq mae. Noeqtmq-eu jeq-anr hawr-eu arpyar daq-awr maeqhu maeqnan nanqnya-awr aqcawq-anr sheuqghae nya-eu mae. Siq jeq tiqjeq, ghawqshaq gaq-awr cawba-eu lafsawq mae. Shaq-eu yanq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq bisiq nyani cawba-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur yaf-euq heu nyiq jeq tiqjeq, ghaq yalar-eu lafsawq deuq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, heudeuq-aq, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq maqngeur-a. Miqyaer Yawsanr-euq lafsawq maqngeur-eu khawf, lafsawq-anr dur-eu ghawqmya jeq jav mae. Tiq tiqjeq-aq, daefle ngae nae nya-eu jeq mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf daefle ngae nae nya-eu jeq jav mae. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer nae bif-eu lafsawq aqdui yanya-eu jeq-aq, aqdui guiqlanq saflar paw siqnya lar-awr daefpov daefpar ngae yanya-eu mae. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq nar, lafsawq heudeuq maqya nya-a. Daefle ngae nya-eu jeq hawr-eu, Yawsanr Miqyaer nae bif-eu lafsawq heu nyiq jeq luf Miqyaer nae bif-eu mae. Aerkhawf, aqjox-aer beugar-eu nga laer aer nar, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq-aq, yawqha-euq myavpyawq narmaer javni gharduq hawr-eu pyurshuir pov-eu gharduq maqngeur-a. Mirtsaq khoertav Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlarni bimr-awr ymq-eu gharduq mae. Teumirnae, Miqyaer Kalizaq deuq-anr gar bimr ni, Miqyaer-euq lafsawq tiq ghaq-anr tiqjeq bi of naeq-eu mae. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawhaiq jeq-awr nawq laqkhaq caer luf nar, nuisar jeq taef mae taef mae. Yawhaiq lafkhoer nawr jan-awr mae, nawr nuima shir-eu nya lor. Nawq-euq nuima yawshuif paq-awr, aqyawf nae yawkawr-awr lawr. Nawq iqnmr iqbax-awr nae, maqmuiq-eu jeq taef maqlor kawr-awr, nawq iqbax-awr yawshawr dawqshawr, aqyawf nawq-anr uvlanr-eu mae. Iqbax iqbax dawrtawvluf-eu paw, nawq noeqpov nae uvlanr-eu lawr. Nawq iqnmr iqbax-awr nae, maqmuiq-eu jeq taef maqlor kawr-awr, nawq iqbax-awr yawshawr dawqshawr, aqyawf nawq-anr uvlanr-eu mae. Iqbax iqbax dawrtawvluf-eu paw, nawq noeqpov nae uvlanr-eu lawr. Iqbax uvlanr nae garma bawluf-eu, tsawrhaq-or, teuyaw, yufyaer tsawrpaq ngeur, aqyawf myavluf ngae, Yeqsur nae yawkawr uvlanr. Sanqpaq Yeqsur, aqdui-anr gaq, aqnawq aqyawf, ghawqmya lafkhoer, shaq-eu zanq-eu, ur-eu gaq-eu, ghawqmya jeq-anr yamawr khawfni, aqyawfmaf-anr bosav naeqluf-eu mae-eu mae. Miqyaer gaq-eu gaq-eu mirnae, maq iqbax yabuq yabuq-eu mae. Aqyawf ciqhuiq, aqyawf ciqhuiq, aqyawf guiqlanq jaceuq jaceuq. Sanqpaq Yeqsur, aqdui-anr gaq, aqnawq aqyawf, ghawqmya lafkhoer, shaq-eu zanq-eu, ur-eu gaq-eu, ghawqmya jeq-anr yamawr khawfni, aqyawfmaf-anr bosav naeqluf-eu mae-eu mae. Miqyaer gaq-eu gaq-eu mirnae, maq iqbax yabuq jeq-anr ghaq-awr yawtsaq yawdawr, lafkhoer nae dzawr nya mirnyani, yawsheu ghae-eu mirnae, aqdui yawr-anr jaceuq luf ma. Aqdui nuima laqkhaq caer, yawguiqlanq sharnoeq ngae, yawqjeq nar yawqghaq muiq-eu, yawzanq noeqshaq jeq maqjav, yawqghaq tsaq-awr jaceuq ma. Mqtav ghaqkhaer lof jaceuq, laqkhaq caer noeqshaq lafkhoer yawr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.